Rasında. Assalawma áleykum, assalawma áleykum. Jáne bir márte Saqıy insanlar kanalına kirip otırǵan kewli ashıq miyirman saqıy insanlarımız. Mine, Quda qálese, jáne bir márte diydarlasıp turǵanıma quwanıshlıman. Búgin júdá kóp adamlar zvonok etip, amanat tapsırıp edi. Házir amanatların óz waqtında jıynap shıǵıp, Quda qálese, Shımbaydaǵı apamızdıń úyine xabar alıwǵa baramız. Alla buyırsa, kanalımızdan uzaqlaspay, bizler menen birge bolıń. Jáne bir márte járdem berip atırǵan insanlarımızdıń bárshesinen Alla razı bolsın. Házir Quwanısh joramızdıń, keshe bir apamız kelip, azǵantay qárejet taslap ketken eken. Shımbayda júrgennen keyin qolım bosamaǵasın, bazarda qanday tanısıń bar dep edi. Sol Quwanısh degen joram bar, ózimniń, hár dayım bazarda amanat kassamız jıynap otıratın. Sol jorama amanat berip ketti, sonı alaman da, sóytip basqa da bir beremen degen Xojeliden kútip otırǵan apalarımız bar edi, olar Sarancha avtokassetke. Sonı azıraq produkt penen jáne azıq-awqat, azıraq qárejetler beremen dep, sonı kútip otırıppan, házir sonı barıp alıwǵa háreket isleymen. Quwanısh jora, jáne bir márte harma, qalay, densawlıqlar jaqsı ma? Kishkene jaqınlash, dawıslardı esitpey qalıńız. Quwanısh joramız usı jerde hár dayımǵıday aksessuar zatlardı satadı. Bazardaǵı amanat kassamız. Áytewir, maǵan isenseńiz, usı Qudayǵa isengendey usı balaǵa isenseńiz boladı. Men ala almaǵan gezimizde qárejetlerińizdi usı balaǵa taslap ketseńiz, sol bazarda ıssı nannan tuwrı kelip, zakretiyge kirer awız, buyaq zakretiy. Usı tárepke burılǵan jerde ekinshi orında otıradı, mine. Qáleseńiz, oyınshıqlardan satıp atırıptı, mine, перед Новый год, arzanlaw-arzanlaw qılıp kelseńiz, kelisip, bahaların ózleri arzanlaw qılıp beriwge háreket isleydi endi. Keshe bir apa amanat taslap ketti degen, sonı aytıp, sol kim degen edi, atın aytıp berseńiz. Shapaǵat aǵa, Liza apa degen. Jazıp alıp qaldım keshe. Mine, Shapaǵat aǵa, Liza apa, amanatlarıńızdı aldım. Óz ornında, mine, Quda qálese, házir jolǵa túsemen. Ne qılayman, sol aǵamız kittey nawqaslanıp, awırıńqırap otırǵan eken degen dep edińiz, apajan, shıpasın bersin. Usı sadaqań arqasında sol bar niyetlerińizge jetise berip, Qudayım sol, ne qıl desek boladı, taza jılda bir oylamaǵanday ayaqqa turıp ketip, júrip ketiwine nesip ete bersin deymiz. Bárshe-bársheńizge raxmet, kanalımızdan uzaqlaspań, bizler menen birge bolıń. Qoy, ketemen, asıǵıslaman házir. Jáne adamlar kútip turıp edi. Mine, áziz watanlaslar, Quda qálese, jáne bir márte Shımbayǵa shıǵıwǵa háreket isledim. Nege deseń, júdá kóp adamlar amanatların berip jiberiwge túni menen zvonok etip edi. Kólik jaǵınan hám qıynalıp tur edim. Kún hám ısıp ketti. Bahadır aǵamız bar, hár dayımgıdey Tiko menen kelip járdem qol kómegin sozıp ketetuǵın edi. Mine, aǵamız, Quda qálese, kólik jaǵı menen támiyinlep atırıptı. Házir joldan kórpe-tósek alıp ketemiz. Odan kotyol, registr, odan dárilerdi alamız. Odan azıraq jańa Xojeli rayonınan Nargiza degen ashpamız kelip edi. Sol Qazaqstanda aǵamız videolarımızdı kórip baratır eken. Keshe Armannıń jılaǵanın kórip, júregi ezilip, sol balaǵa bir niyetlep, azıraq qárejet berip jiber dep jibergen eken, Xojeliden kelip. Odan bir 100 000 som amanatın aldım házir. Xojelidegi avtokassadan shıqtım. Házir mına jerde aǵamızǵa keshe bir apamız úsh-tórt kórpeshe berip jiberemen degen eken, házir kórpe-tóseklerdi alıwǵa keldim. Házir videomızdan uzaqlaspań, búgin júdá qızıqarlı videolar boladı. Quwanıshına quwanısh qosamız Armanǵa. Shımbayshılar, birgelikte háreket eteyik endi. Endi jańa Ilmira apamız benen xabarlassam, bul magazindi ashıp qoyǵan apamız eken, xabarım joq eken. Sol magazinniń ishine keliń dep zvonok etip atırıptı. Mine, Quda qálese, keshe jaqında ashıp edim. Alla buyırsa, Quda qálese, usı bergen sadaqalardıń arqasında bir magazinimiz órlep ketse, áytewir, bizler hám sawap alsaq dep, aǵamız Ilmira apamdaǵı. Assalawma áleykum, aǵa. Wa áleykum assalam. Qalaysız, densawlıqlarıńız jaqsı ma? Aman otırsız ba? Harmań, aman jatıp turdıńız ba? Awa, qabıl bolsın al. Raxmet, járdemlerińiz Alladan qaytsın, Qudayım. Aw, magazinińiz órley bersin. Áytewir, úlken magazinler bolıp, taza jılda bir jáne bir kelip xabar alǵanımızda ishi tolı bolsın. Áwmin, áwmin. Ishte apam bar ma? Bar, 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 apam. Apamız 3 kúnnen beri zvonok etip atır. Ey, gaz plita, mine, jańa úsh oshaqlı gaz plita bar dep edi. Házir bizlerdiń mashinamızdıń bagajı joq edi, bunı endi taslap ketemiz. Erteń jáne de bir qıynalǵan shańaraq bolsa, soǵan aparıp beremen, Alla buyırsa. Mınaw Ilmira apamnıń magazini. Ózi qayaqta? Apam ózi kóriniwdi qálemey atır. Yaqshı, bizlerge azıq-awqat tárepinen bir talay kómek berip atır. Odan basqa da bir eki setka. Mınaw bizlerge me, apa? Eki setka zat berip jiberip atırıptı, mine. Mine, áziz kórermenlerimiz, qoldan kelgenshe usı apamızdıń sol magazini órlew ushın bir jaqsı tileklerińizdi bildirseńiz, atı Álmiyra apa. Quday qálese, usı dógerekte kórip barıp atqan watanlaslarımız mikrorayondaǵı kelip usı magazinnen bir bizlerdiń hám járdemimiz bolsın, sizlerdiń járdem berip atqanıńız bolsın. Usı magazinnen tezirek-tezirek sawda islep, Quday qálese bir úleslerimiz qossaq, bir úlken magazin bolıp ketiwine. Házir keshe jaqında baslaptı. Zatların ásten-ásten toltırıp baslap atqan eken. Qudayǵa shúkir. Kewlińizge bersin, apajan. Raxmet. Alla berse, bári мощный boladı. Sizler de insanlar kóbeyip atırıptı, Allaǵa shúkir, barıńızǵa shúkir. Mine, házir, Quda qálese, Bahadır aǵamız benen jolǵa shıqtıq. Allaniyaz Óteniyazov, qahraman geroyımız, geroy aǵamız boldı. Waqtında kóp xalıqqa járdem qolın sozǵan. Quda qálese, sol aǵamızdıń jasın berip, usınday bizler hám xalıqqa miynetimiz sińgey. Usı jerde turǵınımız, bir apamız azıraq produktı menen, azıq-awqatı menen bir úsh túk tawıq berip jiberdi. Sol shorpa qılıp jer. Waqtında bizler hám awırdıq, awırǵan adam túsinedi bunday awırıwlardı dep apamız sol tawıq berip jiberdi. Balası Sultan degen jigit bar. Постоянно videomızdı qaldırmay kórip otıraman deydi. Sol hár járdem bergenimizge qoldan barınsha bar zatın bazarlıq qılıp járdem berip kómeklesip kelgen ol jigit hám. Búgingi bir xızmette júrgen bárshe-bárshe qol kómegin sozatqan, ekrannıń artında otırıp pátiyasın berip, jaqsı tilekles bolıp otırǵan aǵayin-tuwısqan, bawırmanlarımız, bársheńizden Alla razı bolsın. Quda qálese, Shımbayda kóriskenshe, kanalımızdan uzaqlaspay, kanalımızǵa miyman bolsańız, aǵza bolıp qoysańız, ashınbaysız. Isteseńiz, bul kanaldan bizler menen qosılıp sawap alıp qalar edińiz. Kanalımızǵa aǵza bolıw ushın подписаться knopkalardı basamız. Qaptalında úsh knopka shıǵadı, sol úsh knopkanı bassańız, eń joqarısındaǵı qońırawsha knopkasın bassańız, eń birinshi videolar sizlerge jetip baradı. Sonıń menen birgelikte sawabın bólise beremiz. Kanalımızdan uzaqlaspay, házir jolǵa tústik mine. Bahadır aǵamız kóligi menen xızmette. Mine, áziz doslar, bes qalanıń biri bolǵan Shımbay rayonındamız. Quda qálese, Arman degen xalıqtı jılatqan balanıń, Quda qálese, bir quwanıshına quwanısh qosıw ushın jáne bir márte jol júrip kiyatırıppız. Onda da bir sizlerdiń sharapatıńız benen bir Allaǵa súyengen halda videomızdı alıp shıǵıp kórip edik. Júdá kóp insanlarımız járdem qolların sozıp atırıptı. Shımbaydıń balaları qarap turıp atqan joq, tırısıp atırıptı. Odan da bir uzaqtaǵı watanlaslarımız ana balań jılaǵanın kórip, bir eki kúnge deyin ózine kele almadı. Ol ashshı haqıyqat. Onı ózlerimiz hám videomızdı qayta-qayta kórsek, ózlerimiz júregimiz eziledi qayta-qayta. Sonıń menen, mine, Talǵat inimiz benen diydarlastıq. Házir videomızdı sol jaqta alıp shıǵamız. Odan aldın bir bazarda kishigirim bir sizlerge bir igra ótkeriwdiń háreketin qılajaqpan. Onda da igra ótkeriwimizdiń maqseti bir sawaplı iske qol urıw ushın az ǵana pul menen ótetuǵın igramız. Onı keyin bazarǵa barsaq túsindirip barıwǵa háreket etemen. Miyrimli qollar kanalınıń admini Talǵat inimiz boladı. Assalawma áleykum, Saqıy insanlar kanalınıń aǵzaları. Sizler menen hár dayımgıdey kórisip turǵanımnan júdá, júdá quwanıshlıman. Saqıy insanlar kanalınıń aǵzaları, meniń Shımbayıma xush keldińler. Bes qalanıń biri bolǵan Shımbayǵa xush keldińler. Sizlerdi, ne deymen, mine, kelip atırsızlar, quwanıp atırmız. Mine, Nepbay aǵamız benen telefonda baylanısqan edik. Bizler bul jerge kelmesten aldın hámme zattı rejelestirip qoyǵanbız. Házir bir kishigirim, bir ananday basqalardikine usap rozıgrısh dep aytıp bolmaydı bul zattı. Negizi ol basqa zat, bul basqa zat ta. Bul biz Arman inimizdi birgelikte házir bir zat oylap taptıq ózimizshe. Endi bir jas balanı birgelikte quwantajaqpız. Hám mamasına da dári-dármanlar jaǵına járdem beriwimiz kerek boladı. Endi házir sizlerge túsindirip otpayman. Video dawamında ne zat eken, qanday eken, hámmesin ózlerińizdiń kózlerińiz benen kórip barasızlar, ázizler. Onda, Nepbay aǵa. Sóytip, jáne bir mınanday zat bar da, Arman. Ómirde bar ashshı haqıyqattı aytqım kele beredi, kóp adam jaqtırmaydı, sodan keyin ózi gáp iyesin tawadı, sol adam negativ jazıwǵa ózi háreket isleydi. Mısalı, bendemiz az bir ayaq astınan az, mısalı, házir búgin 20-sınan ótti, 25-i keldi dey qoyayıq, búgin чисто 25 dep oylaymız da. Bayram hawatı keldi, mine, qaltamızda aqsha bar, júriń, kafege barıp otırayıq desek, házir kitte araq iship, kitte shaǵalmaslıq qılayıq dese, házir qosılıp házir xosh túsedi de qasımızdaǵı jora-joldaslarımızǵa, júr, mende de aqsha bar, bolmasa úyden alıp shıǵayın, kitte kót dep 40 mıń, 50 mıń salıp shıǵıp, kafede otıramız házir. Awa, tuwrı. Davay, beshemiz biz. Mine, sonday bir qıynalıp atqan shańaraq kórdik, video alıp shıǵıp atırıptı bloger balalar. Xalıqqa itibarǵa alıp shıǵıp atırıptı, qoldan kelse járdem berip atır. Beshemiz 10 mıńnan shıǵarıp júr, bir eki sherek nan aparıp, kitte bir qosımsha dári-pul qılıp berip keteyik deseń, jan-jaqqa dep qashıwǵa háreket isleydi házir. Sonıń ushın ayta ber, qosımsha qalay zat bolsa. Endi kóz tiymesin, bir zat aytqım keledi. Sizlerge bar ǵoy, Saqıy insanlar kanalınıń aǵzaları hám de Miyrimli qollar kanalınıń aǵzaları. Sizlerden razıman, sebebi telefonıńız kúndiz-túni tınıp atqan joq. Áytewir, qoldan kelgenshe túni menen shıǵıp atır, maǵan da shıǵıp atır. Ertebay aǵam, sizde qanday dep sorasam, o, maǵan da shıǵıp atırıptı deydi. Hámmeńiz bul zatqa tek ǵana qarap qoymastan, qol barıńızsha kimdur 10 mıń, 5 mıń taslap berip atırıptı. Alla taala hámmeńizden razı bolsın deymiz. Endi, Quday qálese, mine, Ertebay aǵamız benen házir bazarǵa jol alamız. Endi hámme zattı bul jerde túsindirip, bılay bersek pe eken, Ertebay aǵa? Usı jerde konkurstı túsindirip berip ótip keteyik, sebebi ol jaq dawısımız esitilmey qalatuǵın shıǵar dep oylap turman, awa. Onda konkursımızdıń maqseti sol xalıqtı jılatqan Arman, 11 jasarlı, 11 jastaǵı 5-klass balamızǵa bir velosiped penen taza jılda bir quwandırsaq dep bir kishkene velosiped kórejaqpız. Mısalı, 400 mıń bolar, 500 mıń bolar. Sonı 10 mıń somnan qatnassańız, Quda qálese, 10 mıń som, búginnen baslap plastik karta ashtım ózim, Visa karta menen Uzkart ashtım. Sol Uzkart 0x0 bolıp turıptı, sol Uzkarttı qoyaman. Qaraqalpaqstandaǵı watanlaslarımız sol plastik kartalarǵa 10 mıń somnan taslap, telefon nomerińiz benen atıńızdı kommentariyada jazıp qaldırsańız, men tasladım 10 mıń som, atım mınanday, telefon nomerim mınanday deseńiz, Quda qálese, 28-ine deyin bunı kútemiz, taslaǵan puldı. Sóytip jıynalǵanına qarap, velosiped ala alǵanday shamamız kelse, velosipedti alıp, awısıqsha pulın dári-dármanına berip ketemiz. Onıń ishinde sol oyınımızda bir sonsha jıynalǵan adamlardıń cheklerin dasturxanǵa laqtırıp, dasturxannan ortasınan birewin saylap alıp, ekranǵa kórsetemen. Sol adamnıń atı, telefon nomeri shıqsa, baylanısıp, 28-i ya 29-ı kúni, Quda qálese, sol shańaraqtı, mine, Talǵat inimiz benen birgelikte barıp, sawǵalarımız benen quwandıramız. Quwandıramız. 10 mıń som menen tórt bala, úsh bala, eki bala, ya, ulıwma, perzentlerińizdiń bárin, sanın звонок etip soraymız. Sóytip birgelikte barıp, júdá bir sawǵalar menen quwandırıwǵa erisejaqpız. Siz 10 mıń som beresiz, Alla taala sizlerge mıń ese qılıp qaytaradı. Sonıń ushın birgelikte asıǵayıq, bizlerdi aldawshılıq penen, tasladım dep kommentariyada jalǵanshılıq penen jazǵanıńız benen bizler erteń barıp úyińizge sawǵa menen barǵanda, telefonıńızda skrinshot qılıp qoyǵanın sorap, ekranǵa kórsetemiz. Mine, 10 mıń somǵa Uzkartańızǵa tasladım, pálen chisloda degeni ekranǵa kórsetkennen keyin, kózimiz benen kórip, gúwası bolǵannan keyin, odan keyin sawǵalardı tapsıramız. Sonıń ushın bizlerdi birew jaqtırar, birew jaqtırmas, hámmeniń ózin kóre almaslıq, aǵayinleri bolar, ya birde basqa da bir bolar, ya birde házir bizlerdiń videomızdı shıǵarıp atqan qıynalǵan shańaraqtıń aǵayinleri bolar, bir jalǵanshılıq qılıp jazıp qoyıwı múmkin, ótirik aldawı endi. Sonıń ushın onday zat bolmasın. Bir Alla kórip turıptı, gúwası, ilajı bolsa, igraǵa qatnasayıq. Hámmemiz qatnasamız. 20, 30, yaq, 28-ine deyin dawam etedi. Quday qálese, kóp uzamay hám jas balanı velosipedli qılamız, velosipedli qılamız, hám qosımsha Dilbar apamızdı dári-dármanlarına da járdem beremiz. Hám siziń xojalıǵıńızǵa kirip baramız. Miyrimli qollar hám saqıy insanlar. Kimniń biletine tússe, úyińizdegi jas balalardı bizler barıp quwantatın bolamız sonday. Onda kettik, bazarǵa jol alamız. Sonday. Bizler Shımbay, ózimizdiń Shımbay rayonımızdıń diyqan bazarına kirip keldik. Mine, alısta júrgen, Qazaqstanda júrgen, Rossiyada júrgen bizlerdiń jerleslerimizge azǵantay kórinis qılıp beremen. Kommentariyalarda da qaldırǵan edi. Sol, inim, iltimas sizlerden, bir Shımbaydıń bazarın bir kórsetseń dep. Mine, biz Shımbay diyqan bazarındamız. Házir onda boldı, boldı, boldı. Házir onda bizler jańaǵı Arman velosiped alıp baramız. Qádirdan, endi bilmedim, jaqında kóp ózgerisler bolǵan joq, biraq ózgerisler bolıp atırıptı. Úlken zatlar qurılıp atırıptı qoldan kelgenshe. Netbay aǵa, qanday, Shımbay bazarı sizge unadı ma? Mine, Shımbay bazarına da kúnde kelip ketip atırman, kúndegi videolarımnan tısqarı kelip ketkende endi. Boladı endi, Qudayǵa shúkir, júdá ózgerisler kóp. Mine, sawda-satıq basa-bas, hámme Novıy godtıń qabatında, úydiń tayarlıǵına, taza jılǵa balanı quwandırıw ushın qoldan kelgenshe qıymıldap atırǵan eken. Hámmeleriniń sawdaların bersin deymiz, bereketin bersin. Onda házir mánzilge barǵannan keyin azǵantay kórinis qılamız. Boldı. Bul meniń aq kóylegim. Kóterip júredi. Kúydirip tur ǵoy mınaw. Maqtap qaytıp shıǵarıp atırsız Shımbaydıń bazarın. Ketti ma? Házir mine, aytılǵan jerge keldik. Именно sol Shımbayda velosiped satılatın jer. Bir-birińizge jaqın turıńız, a? Sonda jaqın. Ekewimizge birdey shıǵadı da. Endi házir velosiped satatın jerge keldik, ázizler. Házir Arman inimizge ájayıp bir velosiped alıwǵa háreket etemiz. Esbay aǵa, usı bazarda satıladı. Nede? Velosiped. Endi jańa aytqan boyımsha házir velosipedlerdi kóremiz, summaların kóremiz, sóytip soǵan bir háreket etemiz. Onda da bir sizlerdiń qol kómegińiz benen, sizler qollap-quwatlap tursańız, júdá bir qıynalǵan shańaraqlardı quwandırıwǵa eriser edik. Sizler menen birge bolǵanıńız ushın bársheńizge raxmet. Videolarımızdı dawam etemiz. Armanǵa, shımbaylı aǵalarım. Qalaysız? Qalaysız? Boladı, Allaǵa shúkir. Sawdaǵa bereket, aǵa. Qandayını alsaq boladı endi? Er adam bolǵannan keyin. Assalawma áleykum. Besinshi klassta kishkentay boladı ǵoy. Mınaw ne? Kamalar boladı. Anaw boladı. Mınaw boladı eken. Ruxsat pa, shart kórsetip. Restayling boladı, mına jerde veloobzor boladı bul jerde. Házil, álbette. Sonday. Jaqtırtpa biziń kamera. Birge, birge ne qılıp? Mine, ázizler, usı bizler ótkerejaq boyınsha oyınımızda bas bayraqqa qoyılǵan velosiped. Endi Quda qálese, usı velosiped penen qanday da bir shańaraqtı quwandıraman dep niyetlep qoyǵan bolsańız, jańa aytıp ótkenimizdey, oyınımızǵa qatnasasız degen úmittemiz. Quda qálese, arzımaǵan pul 10 000 som menen bir shańaraqtı quwandırsaq, Quda qálese, taza jılda Quda qálese. 10 000 somdı birgelikte Talǵat Tánesh penen barıp shańaraǵıńızdı quwandırıwǵa háreket etemiz. Sawǵalar menen. 10 000 som puldı bılay júrip hám kóshede sawıp qoyıp atırmız. Sonlıqtan Arman inimizdi hámmemiz birgelikte quwantayıq. Eger bizlerdiń bolǵan aqshası 500 000 som dep atırıptı. Eger budan awısqan pul bolsa, bizler Dilbar apamızǵa dári-dármanına járdem beremiz. Jáne de qaytalap ótemen, eger ne qılsa, jáne de qosımsha podarkalar alamız, sawǵalar alamız hám siziń xojalıqlarıńızǵa, jas balalarıńızdı quwantıwǵa kirip baramız, ázizler. Sonday. Qatnasıń. Plastik kartalarǵa biyitibar bolmastan, tómenge ózimniń plastik kartalarımdı qoyaman. Ekinshi jaǵına ustazımız Mustafa aǵanıń Kaspi Goldın qoyamız. Uzaqtaǵı watanlaslarımız, awıllaslarımız, usı awıldaǵı apalarımızǵa kórmey atqan bolsa, tezirek jetkerip, telefonlasıp, baylanısıp, oyınımızǵa qatnasıw ushın kitte qol kómeklesip qoyıp jiberesiz. Sonıń menen házir jol alamız. Endi qalǵan jaǵın Keńes sovxozında bolıp qalamız házir. Alla buyırsa. Bársheńizge raxmet. Mine, kórsetken tayınshaǵımız. Videonı ótkizbey kóremiz. Videonı dawam etemiz. Házir barıp Keńesten sizlerge azǵantay kórinis qılamız. Hám inimizdi hámmemiz birgelikte quwantamız sizlerdi. Boldı, júriń. Joldaslar, biz mánzilge jetip keldik, mine. Dilbar apamızdıń úyine keldik. Sizlerge házir kórsetetuǵın zatlarımız alıp kisilerdiń berip jibergen amanatlarıńız. Házir solardı sizler menen birgelikte tapsıramız. Mine, ázizler, jańaǵı bazardaǵı alıp barıp atqan oyınımız maqul túsken bolsa, bir maqullap jibergendey bolıp, basıp-basıp, tezirek-tezirek bir háreketin islesek, Quda qálese, sizlerdiń arqańızda usınday bir shańaraqtı jáne bir quwandırıwǵa eriser edik. Hám sizlerdiń hám shańaraǵıńızǵa, Quda qálese, bir jaqsı sawǵalar menen kirip barıwǵa erisemiz. Quday qálese. Tezirek asırayıq, tezirek asıǵayıq, arzımaǵan pul menen, Quda qálese, eki jaqtı birden quwandırıwǵa háreket etemiz, eki ortada. Hám sizlerdi, hám Dilbar apamızdı, hám Armandı. Sonday. Házir mashinada sol videolardı shıǵarǵalı beri beti bar bolmastan, júdá kóp insanlarımız járdem qolın sozdı, Nókis tárepten zatların berip jiberdi. Házir kotyol berip jiberdi, ol kotyoldı nemeni salıp keletuǵın registr bar dep edi. Onı salıp keletuǵın mashina taba almaǵannan keyin, házir mına kóligimizdiń basında bagaj bolmaǵasın, salonǵa tek bar jıynaǵan zatlardıń bárin alıp keldim házir. Boladı, ol hám úlken kóp zat, onı kórse de bir quwanıp qaladı. Endi keshe bir sózińizdi bóleyin, bir aq kókirek kommentariyamızda bir aǵamız ba, inimiz ba, endi akkauntın ózgertip, ya háyel adam jazıp atır ma? Júdá bir quwanıshlı xabar jazıp qoyıptı. Endi kórip, esitip, hayran qalıp, keshe sharshap kelip otırsam, skrinshot qılıp keshe. Áne, ne deydi eken? Mına B degendi oqıp bere ǵoy, qattılaw, qattılaw qılıp. Qáne? Mine jazılǵan atı, akkaunttıń atı menen familiyasın jazıp. Sen Baxtiyardıń úyin ne qıldıń? Jumısıńdı jaqsılap pitirsá, hár jerge júgire bermey degendey qılıp qoyıptı da. Baxtiyardıń úyin ne qıldıń? Hár jerge júgire bermey, Baxtiyardıń úyin pitirsá deydi. Úyde otırıp, awız benen oraq orǵan ańsat ta. Siz pitiretuǵın bolsańız, bizlerdiń joqlıǵımızdı bildirmey, siz barıp basshılıq etip, ustalardıń basında qol kómek berip júrseńiz ne qıladı? Úyde otırıp onday aqıllıq ete beretuǵın bolsa, onday adam júdá kóp. El jaqqa úlgeriwge háreket islep atırıptı, úlgerip atırıppız mine qoldan kelgenshe. Onday oy-pikirlerińizdi jıynastırsańız, júdá jaqsı bolar edi. Akkaunttıń atı Bahadır Baynazarov degen eken. Jaqınlatıp kórsetsem, mine, eń joqarısında usınday bir kewli ashıq insanlarımız bar, kanalımızda bir-ekewi shıǵadı ózi. Endi Niyetbay aǵa, men hám qosımsha jalǵastırıp óteyin. Bunday negativ pikirlerdi qaldıratın, negativ kommentariyalar qaldıratın adamlarǵa itibar, qoldan kelgenshe itibar bermeymiz, sebebi olar jańaǵı jaqsı is qılsań hám olarǵa jaqpaysań, ne zat qılsań hám jaqpaysań, qullası tırnaqtıń arasınan kir izleytin qıyınlar. Onda ne qılamız? Ózlerimizdiń, biz Allanıń razılıǵı ushın shıqtıq pa, bizler tek Allanıń razılıǵı ushın zatların berip, adamlardı quwantıwǵa háreket etemiz. Bul bunday, ne deydi, tarakanlar menen aytısa beretin bolsaq, bul jumıslarımızdıń bárin toqtatıp qoyıwımızǵa tuwrı keledi. Kommentariyada 300 adamnıń arasında bir ózi jazıp qoyıptı da. Bir óziń boldı, mına jaqta qaldıń, men seniń bul gápiń menen bul jumıslar toqtamaydı, basqa adamlar járdem bermey qalmaydı emes, Qudayǵa shúkir, sen ulıwma gáp joq saǵan. Gáp joq. Olar kettik, quwandırayıq, bir mına mashinadaǵı amanatlardı alayıq. Bahadır aǵa. Mına atlardıń, jańaǵı Baxtiyar aǵanıń shańaraǵınan ishinde aralasıp atır da zatlar, ne? Sonı alıp qalamız, qalǵanların videoda kórse ózleri túsinikli boladı. Mınada bir ne dep qoyıp, korobka sóytken me? Korobka al, dáriler. Dári, dárini al. Sol dárilerdiń bárin keshe Ústem degen joramızdan Alla razı bolsın. Ústem, kórip otqan bolsań, bala-shaǵań aldında aman bolǵaysań, ómirlik joldasıń aman bolǵay, ata-anańa raxmet. Keshe óziniń aptegin jawıp taslaptı kim? Basqa apteklerdiń bárin izlep, jetpegen soyaqtan tawıp, dári 1 million 300 mıń som boldı, dáriniń общий summası, aldap atqan bolsam, bir Alla gúwa. 200 mıń som qayttı ózi qaltasınan, ózim járdemim dep, 1 million 100 mıń som bere qoyıń dedi. Plastigimde házir 900 mıń somǵa shamalas pul bar, xalıqtıń taslap bergen amanatı, sonı обналичкилеп berermen, ya birde sodan alar degendey, áytewir endi ózimniń qolımda qaytıp bersem men beremen da. Azıraq bir qol kómek sozǵanday bolıp, sol dári-dármanına kittey kómeklesemen degendey bolsańız, jańa oyınnan tısqarı niyetlegenińiz bolsa, sol plastik kartalarǵa salıp bara beriń. 10 mıń somnan tısqarı usı jerge járdem pulıńız dep men onı отдельно shıǵarıp, отдельно ózine beremen. Endi 10 mıń som degenge bári 10 mıń somǵa tek игра ushın kirisip ketpeyik te, aǵayinler. Bir sawap ushın bir отдельно qolda qolımız uzın gezde kóplep kómeklep, bir kóplew járdem bersek, júdá jaqsı bolar edi. Usınday dári-dármannan, o, tawıq ushıp ketti. Kiyim-kenshekten keldi ǵoy amanat. Járdem berip atqan adamlarǵa ne deymen, sol Shımbaydan úlken salamlar bolsın hám de aǵa-inilerimizden Alla taalanıń ózi razı bolsın deymiz. Sonda Niyetbay aǵa, júriń. Sen zatlar, dárini aldıń ba? Mine, dárisi, mınaw bir korobka dári eken, mına ishi endi bilmeymen. Onı shashqannan keyin kóreseń, ishi tolı dári. Mına kórseńiz boladı, summasın hám jazıp qoyıptı, millionnan zıyat. Ana sumka qalıp qoydı. Bir qolına. Tawıq alıp júre ber, ushıp ketpesin. Qolına amanatın tapsırayıq, ketip qalsa taba almay qalamız, tawıq kóp bu jaqta. Arasınan izlep júremiz deyseń ǵoy. Tawıq. Assalawma áleykum. Haw, assalawma áleykum. Niyetbaydıń dawısı shıqqanda kúlip otırǵan ashpamız, barmısań? Ishke alıp, ayaqlasıp. Jáne dala jurttan. Boldı, bári keldi. Izin úzbey kiyatırmız, Quda qálese. Jaqsı, Allah. Tap bolıp atırıptı. Kelmeske basqa ilaj joq. Durıs emes pa? Awa, durıs. Bul gápke qosılmastan ilaj joq. Assalawma áleykum, apa. Assalawma áleykum. Qalaysız? Densawlıqlarıńız jaqsı ma? Aman otırsız ba? Bara jatqanbız úyde me? Qáne, áne, kireyik, qáne. Ayaqlasıp, júzden stolǵa qoyıp turayıq. Ne boladı? Kerek jerine alıp alamız, stolǵa qoyıp. Bismillah. Peshkini bitta óshirip qoysańız bolay ma? Íssı emes pe? Belim awırıp tur deysiz be? Búyteyik pe, ashpa? Mine, Qudayǵa shúkir, áytewir. Jaqsı insanlar kóp eken, jáne bir márte keliwge eristik. Ya, awırıńqırap turǵan ekensiz. Bolnicaǵa jatsańız qalay kóresiz? Nókistegi bolnicaǵa alıp keteyin. Bolnicaǵa jatpaysız ba? Maǵan da zvonok etedi baǵana. Bir, jolǵa shıdaytuǵın bolsańız, bolnicaǵa alıp keteyik. Dári-dármanımız bar, saldıramız, qaraymız, aytamız. Bul glavvrachlarına aytamız, áytewir olar hám musılman adam shıǵar. Járdem beretin shıǵar. Siz nege barǵıńız kelmey atır, Dilbar apa? Barǵannan keyin eń awır jerge aladı da meni. Eń awır jerge? Otırıp túsiń, mına jerge. Ústine sheship alıń, ústine. Telefon muzıka ǵoy. Bizler menen bolnicaǵa deyin shıdap alǵanıńızda, bolnicaǵa alǵanıńızda jaqsı bolar edi. Eń awır jerge alsa qanday boladı, Dilbar apa, sonda? Yangiyge seytti iship atır. Kislorod qoyadı da. Aha. Oǵan shıdamaysız, oǵan ne qılasız? Júregim ashıqta deydi. Ana baklajkalarǵa kislorodlar jaǵıp qoyadı da, tınıshlanay beredi. Birewdi mine etip qoyadı, birewdi. Úyińiz ıssı eken, televizordı óshirip apa. Kateter menen sóytip qoyadı, qalay. Endi házir búytip bolnicaǵa barmasańız, awırıp tursız ǵoy qattı ǵa endi. Qalay endi, shıdap jata beresiz be endi? Ya, onıstan júrip bılay-bılay taza hawa juta almasań. Kesheden beri awırıp tur. Sana Maksakor degen dári. Yaq, ol siz bizler bolnicaǵa aparıp, aytıp, bir basqasha nesine jatqarıwdıń ilajı bolatuǵın bolsa, jatqarıwıńızǵa bolmay ma ol? Bárine jat shıqtı ǵoy. Jat shıqqanda endi jatpasa da endi mına jerde otırıp jılay bergen menen densawlıq pite qoymaydı da. Pite taza bolıp júrip, anayaqta barıp, úyden tısqarı bir Nede, vrachqa aytsam, dárilerin alsam, medsestra beredi. Dárilerin aq berse. Biraq usı ózińiz endi, Dilbar apa, usı úyde emlengenińizde ne kórip tursız? Ashıq, taza hawada, qálegenshe jataman. Arqayınıraq bolasız usı jerde. Ey, esap bola, dárini alıp úyde táwir bolıp ketetuǵın bolsa, úyde emleneberseńiz. Ya, ukol salatuǵın adam bolsa. Ukol salatuǵın adam bar ma, ya tawat pa? Shımbayda. Biziń ózi vrach bolıp ketken shıǵar, apa. Ya, men salmayman, biraq Gúljáhán degen bir dostım bar, sol saladı. Nede, vrachqa shıqsam, medsestra berip beredi úyge. Ya, onda júdá maqul ǵoy. Ishedi, больной bolǵan soń beredi da. Isip kettiń ba? Ashıp qoyayın. Ashıp qoyıń oǵan. Ayazǵa qurma dep. Bılay uslap, izlew. Bılay, bılay. Qara, qanday dáriler kelgen. Qaǵazǵa jazıp berilgen be dep, ha? Awa, awa. Receptke qaǵazı bar. Главное, ishinde maǵan Maksaflor degen dári da. Maksaflor? Sol Maksaflor tek ishinen alınbaǵan dári bar ma ishinen? Ishinen alınbaǵan dáriniń ózi joq, bári alındı. Qudayǵa shúkir. Mına Maksaflor degen qaysısı? Ha, eń keyindegi dári bar ǵoy, besewi me jazıp qoyıptı ǵoy. Ha, eń keyindegi dárinde sol eki shtuk tabıldı da, úsh shtugi tabılmadı, eki shtuk. Ol shárt emes pe? Qalǵanınıń bári tabıldı, áytewir. Mına Rustem degen joram saw bolsın, aptekshidegi bári bar ishinde, Allaǵa shúkir. Besewi eske tabıldı, bári tabıldı. Endi bul aytarım, bul klinikada jazıp bergen ne ǵoy, ya? Bul klinikanıń recepti ǵoy, ya? Mına aytqan apteka boyınsha sol aptekke barıp aldıńız ba? Basqa aptekelerden salıstırıp kórip taba almadıńız ba? Joq, basqa jaqta men bári ákelemen, ayaq Aqsha basıp júrdim ǵoy, taba almadım. Ya pechatı joq, nesi joq deydi. Просто bul jerde recept jazǵan, biraq ya pechat joq, ya nesi joq. Men júre almay, mańlayım jerge tiyip bardım ǵoy. Mına Timur klinika, qádimgi onkologiyada. Onkologическийde Timur klinika, ya? Awa, sóytip barsam, kóripti, men jata almayman dedim. Operaciyaǵa dedi ǵoy, men jaqsı jaǵdayım onda. Men dárini jazaman, eger qaltań kóterse dedi da, dawam etip dárini ala alsań dedi da. Awa. Adamnıń qunın sol kóremen dep jazdırıp aldım da. Sóytip eki qaǵaz berip qoyıptı, eki, mine, 10 kúnnen, 5 kúnnen qaǵazdan kórdińiz ǵoy, túsip turǵan. Mınanı alaman, sóytip 15 kúnnen keyin, 5 kún alıp, 5 kún dem alıp, qayta ana dárini alaman dep qoydı eken, ustaǵan waqıtta. O, kel, Armando. Qolıńnan alsań. Armanchik. Búgin oqıma, oqıwǵa barıp keldiń be? Barıp keldim, bir bes alıp keldim dedi. E, solay ma? Sen bir Ayaz ataǵa bir bes ákelgenseń ǵoy. Sóytpese men júre almayman, dalaǵa shıǵa almayman. Tek altı-jeti sisteması alınıw kerek boladı ǵoy kúnige. Mına házir ne? Bir zat sorayın da, Ashbek. Mına ákelingen dáriler sizge neshe kúnge jetedi? 5 kúnge jetedi. 5 kúnge jetedi me? Sonıń ishinde birewi qan kóbeytetin, bawırǵa tásir etpew ushın, birewi immunitettiń slabıylasıp qalmawı ushın. Qalǵanı bar bótekege. Siz házir mına 5 kúnge alsańız, neshe kún densawlıǵıńız tiklenip turadı? 5 kún alaman, 5 kún ya aralası 10 kún júre alaman da, ótirik kelgendey táwir bolıp, ne? Qaytadan awıraman jáne. Qullası, siziń azıǵıńız sol bul, ya? Adamman ǵoy, bir maydanda áytewir ózi kóterip qoyaman, dalaǵa shıǵaman, júrińkirep qoyaman, ya bolmasa. Boldı, tamam. Сразу belgi beredi deysiz, ya? Dalaǵa shıǵa almay isip ketemen, sóytip kóp ornımnan tura almay. Jılap jata beremen. Oy, jılamay-aq qoyıń, áytewir dári bolsa ilajı bolar, qoldan kelgenshe áytewir háreket etip atırmız. Mine, jáne bir ne qılsa, qárejetlerimiz jetip atsa, jáne bir korobka zat ákelemiz. Mınanı jibergen waqıtta bóteken degen házil etedi. Mınanı ma? Qullası, mınanı alsańız, Maksaflor deydi. Maksaflor deydi. Bótekeniń emi ǵoy. Sol alıp barǵanı jiberip berip turadı. Maksaflor, Maksaflor. Buǵan qosatın jáne bir zatlar bar ǵoy, ishinde. Bári sistema ǵoy, 45 pe, 47 sistema eken ǵoy, qaraǵanda. Azanǵı Házir tetradta bes dári jazılǵan menen júdá tawılmaytuǵın, tawılsa qımbat dáriler eken. Ne ushın turıwǵa almadım? Endi túsinikli bolıp atır, nege gaz plitalar satılıp ketip atqanına, deseń, ya? Gaz plita, gilem satılǵanları endi túsinikli bolıp atır, ya? Mınaw shpric shıǵar, ya, sistemań emes, ya. 103 mıń, mınaw ne? Essentiale deydi. Ol bawırǵa, ne, bes shtuk boladı, neniki, bawırǵa tásir etpew ushın da dáriler. Ne, bir dáriniń ózi, bunı qansha waqıt ishesiz? 5 kún be? 5 kún, ishinde bes ampula bar, ishinde. 103 mıń somlıq dári mınaw. 5 kún ishemen deydi usını. Ishpeymen, bes ampula saladı tamırdı, anadan keyin salmasa, bawırım irip ketedi deydi. Qoy, irimey-aq qoysın, bári jaqsı boladı-aw. Endi awa, anaw ne qılıp turadı da? Ol mına bir dárińiz 88 mıń somnan eken. Immunin degen bar. Mınanı bir sistemaǵa qosadı. Mınanı ma? Endi salatın adam biledi ǵoy. Ya, endi kameranıń artındaǵılar ne qılmay turıptı, bilmey turıptı. Mına korobkanıń ishinde tolı dári. Alla razı bolsın. Usı dárilerdi tolıǵına izlep, óziniń apteklerin jawıp, kerek bolsa. Maǵan jasap berip, altın bergenlerine búytip quwanbayman, dárilerim kelgende. Ya, doslar, ishetuǵın dári. Ashpam aytadı, jay salıp altın bergenge quwanbayman deydi, sóytip dári bergenlerge quwanaman deydi. Biraq endi jılaytuǵın, ashpa, jılay bermey-aq qoyıń da endi. Sonsha jaqsı adamlardıń arqasında mine tez-tezden xabar alıp, sizdi quwandırayıq, kúlkińizge kúlki qosamız dep shıqsaq jolǵa, jáne búgin jılap otırsız. Keshe siziń quwanǵanıńızdı kórip, sonsha adam quwanıp edi. Ananı Armannıń jılatqanı jetedi, á, meni jılatqan dep. Durıs pa, Nurmáke, ne jılatasań keshe? E, otır qasıma. Altın taqqan shay sap bergennen jaqsı quwandım men dári menen. Quday qálese, bári jaqsı bolıp ketedi, ya, Arman? Maman táwir bolıp ketedi, ya? Erte keshte sen hám qarıspaysań ba? Awa. Bizler menen júreseń, ya, ele? Sóytip, apalarǵa, mına, onda recept tura bersin mende de. Usı recept boyınsha jáne bir ne qılsaq, tawılıp atqanday bolsa, jáne bir háreket etip kóremiz. Basqa ne zatlar keldi? Basqa zatlar keldi. Házir otır, otır, Arman. Arman, otır. Óziń iship birinshi, ya? Al, usı jaqqa bergen zat bar onda, ya? Saǵan tawıq ákeldik ǵoy, tawıq. Kórdiń be? Keshegi tawıq ne qıldıń? Bári aeroporttan aldınan tabıldı ma? Ya? Aeroporttan aldınan. Yaq, yaq, jan-jaqtan izlendi. Hámme jaqtan izlengen da. Makaronlar bergen. Taba almadım ǵoy. Noskiyler salıp jibergen. Al, sol noski sizge salıp jiberdi. Al, mına, mına saǵan birew, ekew, úshew, tórtew kursqa jibergen. Mınań ishinde jańa azıq-awqat produktler bar. Jańa bir tawıq berip jiberdik, sóytip jáne bir aldında jáne bir oqsetkeler, azıraq zat berip jiberdik. Banka bar edi jańa. Al, bári sırtta turıptı kirgen jerde. Quday qálese, erteń azıraq kúnler kútseńiz, bir jáne Armandı quwandıratuǵınday bir zatlardı endi oylastırdıq. Quday qálese, endi rejege asıp ketip, sol xalqımız maqullasa endi. Armanǵa syurpriz boladı, ya? Armannıń Ayaz atası keledi erteń. Házir sır deyseń. Házirshe Armanǵa sır. Armannıń ózi házir awzın ashıp qaladı, Quday qálese. Bular ne, bular kiyimler me? Ya, bular ne? Awa, bular kiyimler dep jiberdi, jańa ekranda apalar. Ishi tolı kiyim, kiyimniń ózine shaq túsedi dedi, mına ashpama boladı dedi. Elmira apa degen apamız bar eken, jaqınnan baslap sol magazin ashıp, bitta isbilermenlik qılıp baslayjaq eken. Quday qálese, sol apamız moshnıy-moshnıy kiyimlerdi berip jiberdi. Kurtkalar bergen. Kurtka, kóylek, júdá kóp te, bunıń bárin kórseteyin deseń, shashıp otırıw kerek, jańa jıynap turǵan eken, taqlap, moshnıy qılıp. Áp-ánedey qılıp. Mınanıń ishinde hámme zat bar. Bularda nege tolı bunday shpricler, mınanday sarı mınalar? Сахарный bir eki awırıw ǵoy. Baǵana Mınanı aldırdıńız ba? A, zvonok etip maǵan ayta qoysańız boldı, men mına dárilerdiń qasına qostıratın edim ǵoy. Qosıp aldırtatın edim ǵoy, dım nesi joq. Áytewir. Endi ne qılayın? Endi Endi ayta beriń, endi mına dárilerdiń qasına ol esap emes ta, bir kitte qosımsha boladı. Endi, apa, biz ne qıla bermey-aq qoyıń, biz tek sebepshimiz bolǵan. Bul zatlardıń bárin alıp kelip atqan mına elimiz, mına videonı kórip atqan mına artında otırǵan adamlar hámmesi. Sol, Quday qálese, endi qoldan kelgenshe endi mine, ne qılıp atırmız, Quday qálese, bir Arman, endi Arman inimizdi hám endi dem qıspası bar dep anada videoda aytqan edik ǵoy. Endi bul qolımızdan kelgenshe jas bala ǵoy endi, mıń aytqan menen. Bir quwantsaq dep bir jaqsı niyet qılıp qoydıq. Quday qálese, endi ol waqıt házirshe sır bolıp tura qoysın. Sol. Quday qálese, Arman degen qayttan, ya qayttan jılap alayıq pa bir-eki márte? Arman, ana járdem bergen aǵalarıńa bir raxmet aytıp ber, qáne. Quday qálese. Raxmet sizlerge de. Aǵalarım, zat ákep bergeni ushın raxmet. Mamama kómeklesip atqanı ushın. Ayt, mamama kómeklesip atqanıńızǵa bársheńizge de. Mamama kómek bergenińiz ushın raxmet bársheńizge de. Boladı. Quday tilegin qabıl bolıp, hámmeńizge áytewir usı berip atqan jaqsılıqlarıńız, sadaqalarıńız bársheńizge taza jılda esesi menen qaytsın dep qalamız. Bizler qoldan kelse sol qıynalǵan shańaraqtı kórsetip, jaqsı sózlerimiz benen sizlerge jetkerip barsaq, qoldan kelgenshe háreket islep, sol eki jaqtıń kewlin alayıq dep júgirip júrmiz. Endigi jaǵında, qalǵan jaǵın sol jańaǵı aytqan boyınsha ekranǵa ayttıq, Talǵat ekewimiz. Sol boyınsha kelisip ketkendey bolsa, Quday qálese, óz ornında ózin quwandıramız, Armandı. Mamaǵa berip qoya ǵoy deydi. Óz ornında mamasın отдельно quwandıramız, Armandı óz ornında отдельно quwandıramız. Endi sol kúnler kishkene sabır etemiz endi. Soǵan deyin bir azıraq qárejet túsip atırǵanday bolatuǵın bolsa, kele almaytuǵın bolsam, mına Talǵat inime shákirtimiz bolıp, Quday qálese, bular bir usınday bir jumıslardı alıp barıwǵa ayaq-qol urıp, bir oń ayaǵın basıp atırıptı da, Quday qálese. Mine, sol áytewir basıp atırǵan qádemleri hám jaqsı bolıp kelip, Quday qálese, budan qollawshılar kóbeyip, sol ekewlep birgelikte tezirek quwandırsaq, júdá jaqsı bolar edi. Men hám birde bu jaqqa kele almay qalatuǵın mashqalalarım bolıp qalıwı múmkin. Bir jaqqa úlgeriw qıyın ǵoy. Házir men Nókisten shıqqanıma saat 9-da shıqtım. Bahadır aǵamız benen 9-dan baslap kólikte júrippiz. Mine, 3-te jetip keldik házir. Jan-jaqtan zatlardı jıynadıq. Jan-jaqtan hámmeniń úyine kirip shıqtım, birme-bir amanatların alıp. Odan jańa dárini kútip otırdım. Keshe jarıstı alıp, búgin jarısın jumıslap berdi. Endi Nókis jaqtan, mine, aǵalarımız, inilerimiz, apa-sińlilerimiz biz eger zat beretin bolsa, eger berip atqan zatları bolsa, bul Niyetbay aǵam Nókistegi zatlardı maǵan berip jiberiwge háreket etedi. Qolı tiyse ózi keledi, qolı tiymese Shımbaydan ózim kútip alıp, Dilbar apamızdan tez-tezden men xabar alıp keliwge háreket etemen. Sol. Endi bu jaqta endi, járdem berip atırǵan inilerimizge, balalarımızǵa, apa-sińlilerimizge, bárine ózimniń atımnan, qızımnıń, balamnıń atınan raxmet aytaman. Keshe maǵan, yaǵnıy keshe túnde, keshe keshte bir aǵamız xabarlasıp edi. Dilbar apa, sizge gaz plita ápergisi kelip edi. Sizge endi keshe keldi ǵoy gaz plita, ya? Endi gaz plita alınǵan bolsa, ne zat ápersem dep edi, adaspasam Maxmud boladı atları. Maǵan sonda úyine barǵan waqıtta bir awız sorap jiber dep edi. Ne zat endi? Arman, ana mashinanıń aldına, Sparktıń ashıp qaytshı. Sparktıń aldınǵı qapısın ashasań da, joq, sóytip joqarısında bloknot turıptı. Sol jerde bárshe jaqsılıq islegen adamlardıń atları jazılıp tur, ákelip bershi. Men endi házir telefonımda, bloknotıma jazbasam, telefonımda saqlanıp kete bergen desem, tolıp qalıp atırıptı da, sodan keyin bloknottı qoyıp, telefon nomerin jazıp, bergen zatların jazıp barıp atırıppan da, qoldan kelse. Ashpa, siz bizler ushın otırmay-aq qoyıń, jata beriń, siz qıymıldamań. Jáne de Miyrimli qollar kanalınıń tómendegi plastik kartasına kimdur 30 mıń, kimdur 100 mıń saldı, kimdur 150, 300, bilmeymen, qansha, 300-den zıyat qansha da pul jıynaldı. Alla taala razı bolsın, bizler házir hámmesin bir waqıtta isletiw bizler nadurıs dep bilip atırmız. Hámmesi óz ornı bar bul aqshalardıń. Endi oylamań, men bergen aqsham qayaqqa, nege qolına berilmey atırıptı dep. Hámmesi bar, turıptı. Hesh qanday bul birewdiń zatlarına qıyanet qılıw, Alla taaladan bir qattı bir qaytarılǵan isten bolıp esaplanadı. Sonıń ushın bizler amanatqa qıyanet qılmaymız. Bizlerdiń wazıypamız tek sizlerdiń bergen zatlarıńızdı duppa-durıs, tıyınına shekem mánzillerine jetip beriw bolıp esaplanadı. Óz iyelerine. Tek bizlerdiń tek sol sebepshi bolıp sawaplardı alsaq, bizlerge sol úlken zat dep oylayman. Endi, Dilbar apa, bizlerge áytewir Qudayǵa isengendey sebep bar. Durıs pa, apa? Endi Quda qálese, siz ushın sonsha joldı basıp kelip, siz ushın háreket etkennen keyin, Quda qálese. Ya, ya, ol emes. Yaq, naqan bloknot turıptı. Úlken ana aldında turıptı. Mına shopırda otıradı ǵoy, shopırdıń qaptalında otıratın jeri bar ma? Sol jerdi ashsań, aynanıń aldında turıptı. Kórdiń be? Juwırıp barıp qayt, asıp qalma jáne. Ne qıldı ol? Ayaz ata kiyimin kiyip shańǵıtıp qayttı ma eken mektepti? Ya, onı kiymedi ma? Iya, Nókiske baraman deydi. Nókiske baraman deydi? O, qashan baraman deydi? Aydım, sen prez berip ketkenseń ǵoy, shaqıraman. Keshe men aytıp ǵoy. Nókiske, apajan, to men kele almasam, jibere alasız ba ózin, kele alaman desem, apam aytadı, maması, men buyaq maması boladı endi, jańaǵı kim, Arman. Maması bolnicada jatqan gezde avtobus penen awqat tasıdı ol bala deydi da. Kishkentay bala qarasa, bizlerdiń qızlarımız mektepke barıp qaytqanda júregi shalıp, peshexodtan óte aldı ma dep otıramız. Ana balanıń júrekshiligi endi Alla taala endi qarasıp jol bergen shıǵar. Barıp, sonı túsirip, awqatın berip, qaytıp kelip júrgen de waqtında. Oǵan kóz tiymesin. Ya, ekinshi soraǵanda mamasın, yaǵnıy Ámiwdáryadaǵı mınaday minetin nege, ne, anaw miyi aylanıp qulap qalǵan ǵoy. Eskalatorǵa. Ekinshi soraǵanda zvonok etip bir áje eken, mamam dońǵalaq asıp qulap qalıp, skoroy áketip baratır, men ekstrennıyǵa baraman deydi de mınaw. Úsh bar ma? Kimnen soradıń desem, sol jerde ajaqlardan soradım. Yadına, yadına bile ma endi bul? Nerge otır, bilmey eken. Yadına túse ma? Sen ekinshi klassıńda ne, Nókiske barǵan ekenseń ǵoy, ya? Mamań menen. Sol gezde mamań ananday dep ózi kóteriletuǵın eskalatorǵa mindi ma? Ya. Tekshege ma, ya? Tekshege. Tekshege. Qulap qaldı ma sol gezde, miyi aylanıp? Sen sol waqıtta ájeńniń nomerine qalay zvonok etkenseń? Telefonda bar ǵoy. Ne dep jazıp qoyıptı? Anajan dep jazıp qoyıptı, ya, yaddan bilemen. Ekinshi klassında soǵan zvonok etip biletuǵın ba ediń? Awa. Maǵan zvonok etseń boladı, keletin edim ǵoy. Sen qayaqqa bardıń? Bolnica. Bolnica? Qaysı bolnicaǵa? Ekstrennıy. Ekstrennıy qayaqta ekenin biletin be ediń sol gezde? Awa. Ay, molodec. Molodec. Seni qayerden apardıń, men qulap qalǵanda? Ne? Qayerlerden, qayerlerden apardıń, qayaqqa apardıń jáne? Ekstrennıyǵa apardım. Ne qıladı doktorlar? Ne? Mama qayerde qulap qaldı deydi, mama. Nókis Meganıń ishinde. Ne? Nókis Meganıń ishinde. E, Mega Nókistiń ishinde ma? Awa. Nókis Mega, Mega Nókis. Ekewi bir zat ǵoy. Áytewir. Endi, Allaǵa shúkir, bári keshegi, búgingi, keshe túni menen zvon etken adamlardan ǵoy. Sultan degen jigit azıraq azıq-awqat penen tawıq berip jiberdi. Vodokanal bette, sol nege kúyship otelde turadı, házirgi atı. Talas azıq-awqat. Odan keyin Alisher Qojın awıldaǵı registr beremen dep edi, keshe котёл Kramstenge. Mashinamızdıń, kóligimizdiń basında bagaj bolmaǵannan keyin registr endigi bir kelgende ákeletuǵın boldıq. Odan keyin Jamal degen 26-mikrorayonda bir inimiz bar edi, bizlerdi kóretuǵın, котёл beremen dep edi. Ol котёлı bul úydi ısıta almaytuǵınımızǵa barıp kórip kózimiz jetti. Odan sál úlkenlew котёл kerek boldı, ol sál kishigirim котёл eken da. Sodan keyin basqa da bir котёл izlestirip kóremiz endi, bizlerdi kórip atırǵan aǵayinlerimiz bar bolsa, котёл jaǵınan, truba jaǵınan kómeklesemiz deytuǵın bolsańız, bir qol kómeklerińizdi sozıp qalsańız, júdá jaqsı bolar edi. Oleg aǵa, Quda qálese, usı jerge xızmetke tayar tura beriń. Quda qálese, bir jaqın arada mennen sizge zvonok boladı. Meni kútiń, aǵa. Keyin Shapaqat aǵa, Liza apalarımız 100 000 sum qárejet berdi da. O aǵamız hám sol nawqaslanıp kittey awırıńqırap júrgen eken. Áytewir, usı bergen jaqsılıqlarıńızdıń sadaǵasınıń arqasında, Quda qálese, bir shıpa tileymiz. Bárshe-bársheńiz ne oyda, ne niyette berip atqan bolsańız, Alla taala esesi menen qaytarsın deymiz. Inshalla. Densawlıq, ómir bersin, balalarıńızdıń aldında aman júrgeysiz, bereket tabıń dep qalaman. Odan keyin Elmira apa 22-mikrorayonda gaz plita menen mına azıq-awqatlardı berip jiberdi. Ol gaz plita alıp qoydıq dedik, tilekke qarsı. Jáne bir qıyınlanǵan shaǵıraq bolsa bererseń dedi. Sóytip, sol jerde qaldı ol. Gaz plitaların kózim menen kórdim. Videonıń bas betinde bar, bári kórinedi. Odan keyin Rústem aptekadaǵı joramız 1 million 300 mıń som boldı mına dárilerimiz, ashpa. Endi ol terip-terip, ózi bir videodan kórgennen keyin bir adamlarǵa ózi, aptekashiler bir-birin tanıydı ǵoy endi. Járdem bereyik, qol ushın sozayıq dep, áytewir, ózleri bir-birine tabıstırıp, bir kún waqtın ajıratıp, aptekeni jawıp, júgirip berdi. Ya, bizler ózlerimiz bilemiz bul dárilerdi. Awa, endi siz bilesiz, bizler bilemiz, ekrannıń artındaǵı bilmeydi, bizlerde sonsha pullar qalay ne bolıp atırıptı dep. Oylaydı da, ras, bul pul, sonsha pul plastiklerinen nelerden alıp, Endi sen oylaydı dep aytıp tursań, bizdegi adamlar hayran qaladı ǵoy. Ne sonsha zat satsa da jetpeydi deydi de, basına túsken adam bilmeydi ǵoy. Awa, tuwrı. Sóytip, jańa Rústem degen jigit ózi 200 000 som óziniń úyinen, apteginen járdem dep, óziniń bar dárisi menen kómeklesti. Sol 1 million 300 mıń somnan qaytardı da, 200 000 som qol kómegin. Polat, bereket tapsın, júdá kewli ashıq insan, raxmet, alǵıslarım sheksiz, sonday insanlar menen duslasqanıma, ekranǵa shıqqalı beri jan-jaǵımnıń bári kewli ashıq insanlarımız, mine, aǵalarımız, Bahadır aǵamızdan bir kórsetip jiberseńiz. Bahadır aǵamız kópten kómeklep, men usı gazet tallaǵalı beri járdem berip kiyatırıptı. Alikafon isleydi da, jańaǵı metan zapravkalar, aptek bolsın, basqa da magazinler bolsın, sırtın qaplaydı ǵoy. Sonday alikafon menen ózi qol ónerinde sonday jumıslardı isleydi, kásibi sol. Sol azanda keshe keshte kommentariyama jazıp edi, kólik jaǵınan kerek bolatuǵın bolsa, áytewir, jolıńız jeńillep, xızmettemen dep edi. Aw, júdá bárekella dedim, aptektegi dárilerdi qalay jibersem eken, mına zatlardı qalay ákelsem eken dep uwayımlap otır edim. Barıp keleyik dep deysiz, ya? Aw, barıp keleyik dey ǵoy. Sonıń menen azanda tawıp aldım da, sóytip, rezko plastik kartaların jumısladım, viza aldım. Viza karta Rossiyadaǵı watanlaslarımız qoy dep, keshe jáne bir márte ókpeledi, viza karta qoy dep. Sol vizanı jumısladım. Búgin taza viza karta menen taza Uzkard qoyıladı ekranǵa, i Mustafa aǵamızdıń Kaspi Gold qoyıladı. Úshewi turadı. Sol uzaqtaǵı watanlaslarımızǵa qálegen, ózlerine sharayatına tuwrı kelgenin taslap berse boladı. Odan keyin Elmira apamız jańaǵıday azıq-awqat penen úlesin berdi, ózim ayttım. Odan keyin aptekshi Rústem járdem berdi. Odan keyin Nargiza degen xojelishi qarındasımız, ómirlik joldası sol Qazaqstan, Rossiya tárepte ma bir, mısal, bir sol sırt ellerde jumıs islep júrgen eken. Sol jaqta júrip videolarımızdı kórip, bar, ana qıynalǵan shańaraqlarǵa járdem ber, bar zatıń menen kómekles, azıraq qárejet ber dep zvonok etken uqsaydı. Kesheden beri telefon zvonok etip, azanda jáne zvonok etip, qayerde ushırasamız, qaytıp bereyin amanatlarımdı, qalay jetkereyin dep. Bahadır aǵamız benen barıp, Saranshı avtogaz svetke barıp, ol Xojeliden kelip, sol jerden qabıllap alıp qaldıq. 100 000 som Baxtiyar aǵamızdıń úyine berip ketti, ana xojalıqqa 100 000 som usı úyge berdi. Sonıń menen Allah razı bolsın. Kitapta bar, atı atap ótken, atı atalmay ótken insanlarımız, qapa bolmaysız. Bárińizdiń jaqsılıǵıńız bir Alla kórip turıptı, Alla gúwa. Men ózim hám sezip atırman, qansha kim járdem berip atqanı, plastikke túsip atqanları bári kózge kórinip turıptı, Quda qálese. O atların aytıp ótiw hám shárt emes, главный. Qapa bolmaysız, qapa bolatuǵınlar hám bolıp qaladı. Men ótkende sol atımdı atap ótpediń ǵoy degendey bir qapakershilik boldı endi. Alla bilgiwshi, hámme zattı, ózińiz hám sawap dep qılıp atırsız ǵoy bul zat. Quda qálese, mine, hámme zattı erteń Allanıń wáde etken kúninde, qıyamatta hámmemiz toplanǵan waqıtta ájir sawapları, Quda qálese, úlken-úlken ese-ese bolıp qaytadı, Quda qálese, ózlerimizge, inshalla. Bahadır Baynazarov degen kommentariyadaǵı aǵamızday bolmań, erteń ol sol jibergen aqshasın qaytarıp alıwdan hám qayılmaydı da. Jaman ashıwlandıń ǵoy oǵan, ya. Jaman, men jaman ókpelepti ma dedim seni. Men itibar bermeymen, prosto bir aytıp ótiwdi lazım kórdim da. Endi maǵan sonsha adam arasında negativ bir ózi jazıp qoydı da. Bir ózin sonsha adamlardı, bir ózin sonsha adamlarǵa men hám kórsetkim kelip atırıptı sol adamdı. Ey, endi ózińiz bilesiz, sol arjaǵıńız shıǵa bersin. Keńge keń, tarǵa tar, kewil ashıq bolıw kerek. Bendemiz, jalǵanshı dúnyadamız 5 kúnlik. Durıs, durıs. Mına basıńız, mınanday ahwallar basıńızǵa túskende ǵana bloger balalar úyińizge kómekke barǵan gezde siziń túrińizdi tanımaymız, júzińizdi bilmeymiz. Basıńızǵa is túsip, usınday bir xalıq xızmetinde júrgen balalarǵa xabarlasıp qalǵan jaǵdayda bizler tapaltastan barıp qalıp, qol kómegin sozǵanda uyalıp qalmasańız boldı, áytewir. Bizler adam saylamaymız. Adamnıń awırıwına ya jaǵdayınıń tómenine dep, úyiniń jaǵdayına qarap emes, anıq qıynalǵanına qarap, anıq mútájligine qarap járdem qolın sozamız. Ana tanısım eken, ana tanısıma júgireyik, mınawısı mınanday eken degen. Sonday, mende de sonday kommentariyalar boldı. Dilbar degen, bul apa Dilbar apa emes, basqa Dilbar apa ǵoy. Óziń aǵayiń úyine barǵansań da, úyinde bir emes, eki erkek bar deydi da. Endi ol kúyewler birewi insult bolǵan, keselligine shalınǵan, ekinshi endi jańa ne deydi, qartayǵan adamlar ǵoy, пожилой adamlar. Endi ol ayta beretin joq sonday. Áytewir, tabıladı onday zatlardı jazatın adam. Sonıń ushın itibar bermeymiz, Quday qálese. Главный, dawam etsek, mine, baslanıwı jaman emes, Quday qálese. Endi, Dilbar apa, sizge jańaǵı sóz bólinip qaldı. Ne zat sizge zárúr endi? Mine, Quday qálese. Hesh qısınbay, Quday qálese, xalıq járdem berip turǵan gezde bar qıynalǵan zatlarıńızdı aytıp qoyıwǵa háreket etseńiz, bizler sol qattı qıynalıp, mútájlikten satıp atqan zatlarıńızdı jetkerip, Quday qálese, bir ne desek boladı, sizdi quwantıra alsaq, bizlerdiń oyımız, júrgenimizdiń maqseti. Bizlerge bul jerde hesh qanday payda túsip atqan joq. Mashina alıp qarıq bolıp atqan joq, ya basqa zat, ústimizde kiyim salmaymız, 2 aydan beri sol bir kiyim. Kiyim salmay ózgertip atırǵanımız joq, mine, kórip barıp atqan. Úyde kiremiz, sheshemiz, úyden shıǵamız, kiyemiz. Jáne aytıp óteyin, aldın bir video kelgende bir bilgenim, kórpeshe, kórpe jaqtan járdem bere alatuǵınlar bar ma? Sol, mına úy, aldınǵı videonı kóriń, Dilbar apamız úyine kelgen, basqa komnatalardıń hámmesi pol bolıp atırıptı da, muzday bolıp atırıptı. Mine, Quday qálese, usınday bir kommentariy jazıp qoyıp edi, mına odeyalda Dilbar apamızǵa jatqan bolmaydı, mınday qalıń, mınday paxtalı, jumsaqıraq zatta tósestirip berseńiz bolmay ma degen edi, durıs aytıp atqanıńız. Sol jaqtan hám járdem bere alatuǵınlar bolsa, qarań, bolmasa, ózlerimiz hám azǵantay jıynalǵan puldan satıp alıwımızǵa da boladı. Eger kórpeshe, kórpe jaǵınan járdem bere alatuǵınlar bolsa, звонday ketiń. Búyteyik pe, Talǵat? Qanday? Men bir oy-pikir kelip qaldı endi. Quday qálese endi, erteń Quday qálese, jańa oylastırǵanımız boyınsha, videoda alıp shıqqanım boyınsha, jańaǵıday bir azıraq bir kishkene bir zat oylastırıp ayttıq qoy ekranǵa. Awa, awa, awa. Sol ámelge asıp, ne bolıp atırǵanday bolsa, Quday qálese, bári jaqsı bolıp kiyatırsa, bul balanı 28 kún Nókiske aldırayıq. Sen alıp kel. Qıdırtamız, a. Qıdırtamız, sóytip jańa rejelestirgen zatımızdı isleymiz. Sol kúni sóytip berman qaray kelemiz. Nókiske barıp, qıdırǵısı kelip júrgen eken. Keshe erteń men 10 000 som proezd berip ketemen. Kele almay qalsam, Nókiske keleseń, bir qıdırtıp, bir kiyindiremen dedim. Onıń aǵaları kiyindirgisi kelip qaldı. Kelip-aq kiyindirip ketiwge májbúr boldıq. Endi Nókistegi bar sulıw jerlerdi kórsetip, Nókisti aylandıramız da. Onda birge qıdırtamız. Jańaǵı zatlarımızdı, Quday qálese, orınlanıp baratsa, Alla taala kúsh-quwat berip, qollap jiberse, usınday kewil ashqan insanlarımızdıń júregine salsa, sol zattı rejemiz boyınsha berman qaray quwandırıp, berman ákelip, baǵanaǵı aytqanımız boyınsha awısıqsha pullar bolatuǵın bolsa, sonday qılamız da. Durıs. Qalay oylaysız? Xalqımız, sizler menen oylaspasaq, bizler ózimizden esap sheshe almaymız, bizlerdiń qolımızda turǵan esap joq. Kommentariyalarda qaldırıń hámme zat. Maqul bolıp atqan bolsa, maqul, balalarım, inim, áytewir, ájaǵam deysiz, birewlerińiz birewden úlken, birewden kishi bolaman, birewimizdiń balalarıńız bolamız. Qoldan kelgenshe sol maqullaǵan insanlar bolsa, kóplep kómeklep, jańa zatqa qol urayıq, videonı shıqqannan baslap. Endi men ushın emes, Talǵat ushın emes, usı shańaraq ushın bir layk degen zattı basıp qoyıń deymiz da. 4000, 5000 adam kóredi, qarasań 400 layk ta. Nege 1000ǵa jetkere almasqa? Nege Árman ushın dep-aq basa qoyıń, bizler ushın emes, bizler. Endi layk degende kóp adam qáte túsinedi eken. Bizler pul isleydi dep oylaydı. Awa, laykten pul túsedi dep oylaydı. Ay, joldaslar, laykten pul túspeydi, hámmeńizge aytıp qoyayın, YouTube'tı jaqsı túsinbeytuǵınlarǵa. Bul layk bar ǵo, videonı trendke shıǵaradı. O degeni, kimdir televizordı qosa ma, birinshi bolıp bizlerdiń videomız, sol video turadı. Sol xızmetti atqaradı layk degen. Ol zattı jalpı kórmeń, sebebi ózlerińizdi, bul Dilbar apamızdı kóp adamlar kóriwge sizler hám ózińizdiń úlesińizdi qosqan bolasızlar. Sonday, ázizler. Endi jáne de aytıp óteyin, jalǵastırıp óteyin. Bul dári mine sonsha 1 million 200 qanshadur mıńǵa alınǵan. Sol xalsovetten alıp ketip atır. Ákeme alayın. Jensovet. Meyli, meyli, ala. Awa, assalawma áleykum. Boladı, Allaǵa shúkir, qalay ózińiz? Aman otırsız ba? Kiyatqan bayramıńız benen. Al. Kabulova Dilbar bar, maǵan ayta ber, sál awırıńqırap turıp edi. Ózi menen sóylesken, men menen sóyleskende qáytedi? Sol zattı aytasız ǵoy barıp, men hám sonı esitemen ǵoy házir, gromkoyǵa qoysa da. Kim bolasız siz? Átteń, men waqtım bolmay turıptı da, onday zatlarǵa izinen barıp, ne bolıwǵa. Jensovet ne qılıp bere aldı usı kúnge deyin, ashpa? Qol járdem, qanday járdem bere aldı? Endi bere alǵanın, haqıyqatın bergenin aytqanı júdá jaqsı, bere almaǵanın bere almadı. Jensovet men keshegi hákimiyatqa barıp, nege, dárigerge járdem sorap bardım da. Aqsaqalım sol jerde eken, aqsaqalım ózim usınıs beremen, hákimniń aldına kirmey-aq qoy dedi. Aqsaqal sóytip qaytıp plastigin taslap beremen ǵoy, 4 million, 5 million jetetuǵın baslarına dári-dármanǵa dedi da. Keldim, deni saw, jańa siz aytqanday, ústinde jayı barlarǵa da berdi, qosıp ta, 1 million taslap berdi. Bulardıń deni saw, tamaǵı toq bolǵan soń 1 million tek tamaq boldı, jetti. Al, maǵan kórip otırsız ǵoy. Heshteńe bolmadı. Biraq men nege onday qıldım desem, men jaman bolıp qaldım. Kim degen edi atı? Meniń atım. Onıń atı ma? Aqsaqaldıń, jańa mına aqsaqaldıń ba? Sizge mına jensovet kirmey-aq qoyıń dep usı adam aytqan joq pa? Yaq, jańa aqsaqalımız ayttı, ózim usınıs beremen, alıs beredi. Aqsaqalımız usındı. Aqsaqal usı aymaqtıń maqamkomı ma? Aqsaqal. Usınıs beremen dedi da. Sóytip, yaqshı berseńiz degen, bir adam kelmese ne qılaman, jaman atlı bolıp dep qayttım. 1 million taslap berdi. Oy, men eshine, eshime jetpey qaldı ǵoy dep kelip jıladım, jasırmayman. Bılay-bılay shıqsam, berilgen ústinde jayı bar, ábánedey, áytewir, deni saw. Olardıń tek gaz betime unına bolǵannan keyin jetti, olarǵa jaqsı boldı. Maǵan heshteńe emes, ya dárim bolmadı, ya heshteńe bolmadı. 1 million 200 mıń somǵa alınǵan dári. Men jaman atlı bolıp qaldım. 5 kúnge jetedi eken. 5 kúnge. Sóytip, ana kem támiyinlengenlerge dep eki eshki berip shıqtıq. Aqsham Nókiste bolnicadan kiyatır edim, sol jaqta korzinkaǵa turǵanda zvonok etti. Úyde joq edim ám. Men ada sheshemniń nanın tawıp bere almay atırman, men eshkini sataman, men dári pulǵa dedim, jasırmayman. 1 million 100ge Merew taksistke satıp, dárimdi alıp kórip tursız ǵoy. Adamnıń sheshemniń bir qalta unın ápere almay atırman men házir, eshkige nan, un, shóp tawıp bermey qoydı da. Sóytip, Qurban hayttıń waǵında ma, produktı berdi ǵoy, ana, kem támiyinlengen. Biraq men usı kesel bolsa ǵoy, áytewir, pillesin baqtım, 2 jıl usı jerden júrdik ǵoy, áytewir, kúnlikshiligi. Boladı ǵoy, endi hár kimniń insabı ózine ǵoy, jaqsılıq etsin, etpesin, áytewir, bárimizden soralatuǵın usı erte Allanıń aldına aqırette barǵanımızda, sol sawabımız benen ǵoy kiretuǵın jánnet esikleri. Endi ol, Deni saw shaqqanlıǵınan jeńetin bolǵanda, men jeńemen hámme nárseni. Endi 1 minut sóylesem bola ma endi? Úzir endi. Tura beriń, qosıp tura beriń. Alo, assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Ózi, ózi, aǵa. Kim boladı atıńız? Shımbaylı jigitpen deysiz be? Kegeyliń jigitimen deysiz be? Kim degen boladı atıńız? Atıńız Jetker, biraq Sáken degennen kommentariy jazasız ba? Baxıtlı insan ekensiz, házir kadrdasız deyseń, ya? Boladı, aǵajan, Alla razı bolsın, berip atqan, ne niyet penen, ne oy menen berip atqan bolsańız, Qudayım Alla taala ornı esesi menen toltırsın. Házir sol apanıń shańaraǵına bir quwandırıwǵa erisip atır edik, tap ústine tústińiz, házir siz videoǵa túsip atırsız, jasırmayman. Прямой эфирдesiz. Raxmet. Raxmet, raxmet. Raxmet, raxmet. Qudayım, awa, sol Mustafaǵa ustazımızdıń Kaspi Goldın atasań. Áwmiyin, aytqanıńız kelsin. Raxmet sizlerdey insanlarǵa videomız. Sizlerdey insanlarǵa videomız jetip barǵanına quwanıshlıman, aǵajan, raxmetler, sizlerdey insanlar kóbeye bersin. Raxmet, raxmet, bereket tabıń. Videonı kórmey turıp layk basaman deydi. Soǵan arzıytuǵınday, Qudayım, sol adam bolayıq dep tırısıp atırmız ǵoy, ájaǵa. Sonday bir layk basatuǵın barmaqlarıńızǵa arzıytuǵınday adam bolayıq dep. Boladı, raxmet, bereket tabıń. Ata-anańızǵa raxmet sizge. Awa, awa, sol Mustafa aǵamızdıń Kaspi Goldına taslaysız, telefon nomeri shıǵadı, sol anıq dep, odan keyin telefon nomeri óshik boladı, sol Mustafa aǵamızdıń Kaspi Goldına Shımbaydaǵı Árman inimizge dep jazıp jiberseńiz, shıǵarıp alıwımızǵa ańsatlaw bolar edi. Árman inimizge dep jazayın ba? Awa, shımbaylı. Shımbaylı Árman inimizge dep. Awa, awa. Awa. Awa, Mustafa dep shıǵıp, jańaǵı telefon nomeri qosılıp shıǵadı. 702 749 99 25 dep. Sol Kaspiyge, Kaspiyden ózińizge qolaylı kelgenine túsirip berseńiz boladı. Boladı. Saw bolıń, raxmet. Tiygeshi balalarǵa sálemler. Azanǵı 9-da jalǵaydı, túski 1:30, 2-de boladı. Mine, gáptiń haqıyqatı, Qazaqstanda júrip, mısalı, bir elde júrip, sol óziniń bala-shaǵası, sol ırısqı-nesiybelerinen awıstıra alǵandayın, qoldan kelgenshe járdem beriwge Mınalar dep, ana, apaǵa bere ǵoy. Háreket etip, mine, qoldan kelgenshe járdem berip atır da. Bárshe-bárshe insanlarımızǵa raxmet aytamız. Usıytip telefonnan Qazaqstan, Rossiya kesh boldı, úyge bardım, videodan keyin tınbaydı ol. Maqtanıshlıq etip ayta alaman. Qudayǵa mıń qáte shúkir deymen, usınday insanlar meni qollap-quwatlap turǵanına. Bunday jumıstan qalay toqtap qalasań? Sonsha adam saǵan isenip, járdem berip, amanat tapsıradı. Bizde qalay úyde onı Qalay bizde jetkizbeydi deyseń, ya? Durıs. Qoldı, ayaqtı qolǵa alamız da, Shımbayda bola beremiz. Sol. Boladı. Quday kúsh-quwat bersin. Ámiyin. Sizlerdiń arqańızda. Endi bir mına házir búgingi kelgen zatlardıń mına iyelerine bir ózińiz, sizdey insanlardıń pátiyası. Jańa nerge otırıp, mına kórinbey qaladı ekranda. Bir ózińiz bir duwa qılsańız boladı. Awa. Áwmiyin de. Bergen jaqsı bolǵan. Bismillah. Mına kiyatırǵan taza jılda Qudayım kimniń qanday ármanı bolsa júreginde, qanday tilekler, ne niyetler menen beredi ǵoy sadaqanı bergen adam. Qudayım bergen bir somı million bolıp, júregindegi ármanları Qudayım oylanbastan, ekilenbesten Alla taalam basına nur qılıp jawǵay. Inshaallah. Hesh kimniń qızı, balası men dep awırıp, hesh kimniń kisige kún qaramasın. Basshıdan, basqadan xalqım saw bolsın, tuwısqannan állekimler saw bolsın. Sóytip qollap-quwatlap aramızda mına bloger bolıp júrgen jigitler saw bolsın. Bulardı saqlaǵan ata-analarına raxmet. Kelgenleriń ushın sizlerge de raxmet. Balalar, Qudayım kúsh-quwat bersin, sóytip júre bergeysiz, Qudayım bárhama. Usı jerde bir gápti eń jaqsı kóretuǵınım, sóytip júrgen gezimde, usı ata-analarıńızǵa raxmet degen gáp maǵan qanshelli baylıqtan, basqa zattan abzal da. Sóytip dúnyaǵa keltirip, bizlerdi qollap-quwatlap, usınday tárbiya bergen ata-analarımızǵa raxmetlerimizdi aytamız. Aldımızda aman bolǵaysız. Qay-qaysıńız tam men ózime emes, usı jerde qansha men menen qollap-quwatlap, men menen qol-qanatım bolıp, qaptalımda súyenishim bolıp júrgen bárshelerińizdiń ata-analarıńızǵa raxmet. Bizler hár jumıstı ata-anaǵa oylaspay islemeymiz, belgili zat. Ata-anamızdıń pátiyası menen shıǵamız. Degen aqıldı bergen ata-anaǵa raxmet, главный, tárbiyalap bergen. Qaltańa sigaret salıp, aqshanı salıp júre ber, ne qılasań degende de heshteńe qıla almayman ǵoy. Heshteńe qıla almayman ǵoy, qalaman jılap. Boladı, nesiybeńiz kúshli eken. Mine, jılap-jılap dártińiz, nalalarıńız Alla taala bizlerge jetkerdi. Ayaq-qollarıńız, qolıńızdı, ayaǵıńızdı aldıńda Shımbayǵa qaray júriń dedi. Bilmeymen, negedur túnniń jartısında, 3-lerdiń waqtında Quday taala arqama ısırǵanday tań atıw uzayıp ketip, tań atqannan siz betke keldik. Mine, Qudayǵa shúkir. Izi jaman bolıp atqan joq. Bloger bolamız, jaqsı, ekewlep gruppanı ashtıq, нормально. Boladı, raxmet. Densawlıq bersin. Endi baǵanaday ketip ketip atır ǵoy qońsılar. Boladı. Qońsılarıńızǵa raxmet. Kózimdi deydi, ashıp otırıp jumıw múmkin emes deydi, jılap otırasań, kórip otırıp deydi. Sol da. Boladı. Главный, qollap turıń. Hámmesi jaqsı boladı. Áytewir, júdá endi. Aǵayin tuwısqannan maǵan ne? Xalqım saw bolǵay, Qudayım. Meniń bir aytarım, Hámme jerge barıp, sóytip kómeklesemen ǵoy. Bir beshik ketetin jerim bar da. Alıstaǵı aǵayinnan, jaqındaǵı qońsı dep, qońsılar xabar alıp. Men jasırmayman, mende tuwısqan kóp. Qońsılar, aǵayin kóp. Yaq, siz óytpeń, Dilbar ájapey. Siziń Tilegimler saw bolsın. Gápińizdi bóleyin. Bizler mına jumıstı alıp barmastan burın úyrenemiz, izlenemiz, ne qılamız da. Ol birewler úyrenbey turıp óyttiń, men qanday ekenin bilemen, onday, bunday. Endi ótken zat ótip ketti ol. Kimniń hám ne islese de óz gúnası ózine. Hár kim ózi Alla taalanıń aldında juwap beredi. Bul ájapamnıń aǵayin qanday tuwısqanları, ne isleytuǵının bárin bilemen onıń. Onı siz aytpasańız hám bilemen. Onı ekranǵa aytıwım hám shárt emes, ol ózi hám kórip otırǵan shıǵar, gúwası bolıp. Bársheńizdi bilemen, ne islep otırǵanıńızdı, qanday ámelde, qanday jumısta isleytuǵınıńızdı. Ol maǵan qızıq emes. Men sizler bolmaǵanıńız benen basqa da bir xalqımızdıń járdemi menen quwandırıwǵa erisip atırman. Sen keselseń de túye jibermey, xalqım jerge taslamay kelip atır. Raxmet. Xalqım saw bolsın. Elim tınısh bolsın. Sol elimiz tınısh bolsın. Xalıqtıń hám qálbine salıp qoyǵan bir Alla taala, sonıń ushın Alla taala menen hesh neńizdi bólmeń, sorasańız tek Alladan sorań, xalıqtan emes. Tappaǵan birew bir bótekesin kesip beretindey. Jasırmayman, ekewińiz kelip ketken jerde tap bir almastırıp beretindey. Almastırıp bereyik bolmasa. Quda qálese, áytewir xalqımız bar mine. Hámme zatqa tayın turǵan. Kimde bir nesi, organizmi лишний bolsa, xabarlasın. Jasırmayman. Sonda házil, álbette. Sebebi mende jılaw bar, satatın zatım joq ǵoy, endi jáne awırsam dep. Ey, esabı bar, áytewir jalǵız emessiz ǵoy. Endi qoldan kelgenshe qarasamız. Endi sonı xalıqqa jetkerip beriwge de shımshıq sırtı da qasıp sizler hám beker júrgen joqsız ǵoy. Baǵana jigitler bolmaǵanda xalıq bilmeydi ǵoy. Xalıq bilmeydi, kóshege shıǵıp jılap atqanın. Qońsı-qobań biledi. Siz hesh gáp Nókiste turıp, men esitemen ǵoy endi, jan-jaqtan, hár rayonnıń nalalarında Shımbayda turıp, siziń mınanday qıynalıp atqanıńızdı esitpeytuǵın shımbayshılarǵa jetip barmaǵanına men sál qapaman da endi. Nege deseń, Shımbay bolǵanda centrına tiyisli zat emes bul. Keńes sovxozına tiyisli zatlar bar da ishinde. Baǵana Shımbaydıń hákimiyatınan maǵan zvonok boldı, jurnalist otdelden zvonok boldı. Talǵat inim, sonday-sonday barǵan jerińiz keshe videodan kórdim dedi, mánzillerin aytıp jiber dedi. Men tolıǵına túsindiriwge háreket ettim. Sol meshittiń qaptalınan burılsań, sol jerden aytsańız, hámme уже tanıydı Dilbar apanı dedim. Endi oylayman, zvonok qılǵanına qaraǵanda bir úlken járdemler kórsetilejaq shıǵar dep oylayman hákimiyat tárepten. Oylaymız hám kútip qalamız da. Sonday, ázizler. Bunday shańaraqlar qıynalmaw ushın adamlardan itibar, miyrim talap etiledi. Bolǵanı sonday miyrimli bolıp, bir-birimizge itibarlı bolsaq, bunday adamlar jılap otırmas edi. Qoldan kelgenshe qońsı-qoba, el degendey qollap-quwatlap, járdem berip tursa bir-birimizge, bizler hám bunday bolıp hár jaqta júgire-júgiremiz. Usı aymaqta turatın, mine, kórip atqan bolsańızlar usı videonı, video telefonǵa dep qarap otıra bermesten, bul Dilbar apamızǵa esap bermey-aq qoyıń. Хотя бы Jaqsı sóz. Apajanım, qalaysız, táwirmisiz dep xabar alıp, qońsılar kelip turıńlar bul jaq, usı jerge. Sol gápim. Sonday. Boladı, al, usı kúnge deyin bárshe-bárshe járdem bergen insanlarımızdan jáne bir márte soraymız. Sol plastik kartalarımızǵa biyitibar bolmastan, Visa karta qoyıladı ortasına. Bir shetine Kaspi Gold qoyıladı, bir shetine Uzkard qoyıladı. Visa kartamız benen Uzkardımız meniń atıma ashılǵan, ishi 0,0, tap-taza, álbette, jańa Bahadır aǵamız benen barıp, Kapital bankten aldım. Ol сразу bitirip bere me eken ol Vizanı degende? Awa, сразу bitirip beredi eken. Mende de bir Visa karta búgin usı videodan baslap qoyılıp baslaydı. Ol Visa karta mende turadı. Ol jańaǵı basqa birewdiń familiyası bolǵanı menen, ol plastik mende turadı. Keyin endi Dilbar apamızdıń bir múrájatı bar eken, oylanıp házir aytajaq. Umuman, gaz plitanıń ornına, jańaǵı Qazaqstandaǵı aǵamız maǵan kommentariyǵa jazǵan, zvonok etken. Gaz plitanıń ornına bir умывальник áperseńiz deydi. Умывальник ápereyik. Arzımaǵan pulǵa keledi ǵoy ol gaz plitanıń qasında. Awa. Sol bir умывальник ápereyik. Onda Quday qálese. Maǵan xabarlasıń. Ustalar bolsa sonday men shuǵıllanatın, úlesim qosaman deytuǵınlar bolsa, men endi júdá умывальник бесплатно berip jibere almasam hám, хотя бы qolımnan kelgenshe túsip beremen deytuǵın, ne deydi, ana, isbilermen aǵalarımız bolsa, xabarlassańız boladı. Endigi jaǵında, Talǵat inim, Quda qálese, endigi videońda Shımbaydıń jigitleri menen esiktiń awzı tolı mashın menen kelip, bir quwandırǵan videońdı kórsem, men keliwimniń hájetim joq eken ǵo, ózi epley beredi eken ǵo dep bir saǵan arqa súyesem. Boldı, boldı. Anayaqtan kelgen amanatlardı spiskisi menen pulın jazıp, taksiden salıp jiberemen. Alatın zatlarıńız bolsa oylasıń, mınanday-mınanday zat alamız. Yaq, qárejetim solayına beriletuǵın bolsa, qárejetin berip qoy deymen. Dári-dármaǵa tewsilgende bolsa dári alatın bolsa, jańaǵıday bir korobka dárisin alıp, qaytadan bir jiberip beremen. Boldı, túsinikli onda. Sonday onda, ázizler, hámme zat túsinikli boldı. Endi bunı hámme zattı óytip qosa beriwdiń keregi joq dep oylayman. Apamızdan menen birgelikte xabar aldıq, jaǵdayları bir qansha jaqsı, keshegi birinshi kúninen bir qansha jaqsı, áytewir, nastroeniesi bar, kóńil kúyi bar. Endi ne deymiz, basqa aytatın sóz joq, xabar aldıq, mine. Sol, bizler menen birge bolıń, kommentariya jazıwdı umıtpaymız, óz oylarıńızdı jazıp qaldırıń, layklar basamız, trendke shıqsın video. Keyin, ne deydi, dawamıy dep aytadı ma qaraqalpaqsha, dawamlı qılıp kórip barıń videomızdı. Sonday. 28-ine deyin asıǵamız. Baǵana wáde boyınsha tezirek. Wáde, wáde, kópirdegi kóp, kópirdegi deydi ma? Kópirde qalǵan gáp kópirde qalsın deymen. Ortamızda qalsın. Qáne, sen búytip kórip qoymaysań ba? Búytip kórmey turseń. Búytip kórip qoyıp bizler. Quday qálese, ámelge asıp baratsa, bir мощный sawǵamız bar saǵan. Quday qálese. Quday qálese. Onda 28-inde nókisshiler, Nókiste turatuǵınlar, Árman inimizdi sizler jaqqa aparamız, Quday qálese. Aylandıratuǵınlar, men hám ne qılatınman degenler. Qatarıńızǵa qosılaman degenler. Qosılıń, awa. Bir Novıy godta neni aylandıramız birge. Uzaqtaǵı watanlaslar, hámmeńizge raxmet. Shımbaydan kelgenmen dep, Nókistemen, Nókis rayonınanman, jáne Taxtakópirden, Qaraózektenmen dep. Bárińiz sol sırt elde júrip qollap-quwatlap, sol apamızdı názerińizge alıp atqan ekensiz. Qudayım sol jaqsı, mol tabıslar menen densawlıǵıńız mıqlı bolıp, bala-shaǵańızǵa quwısıp, ata-anańızdı barıńızǵa qushaqlap, Novıy godta, taza jıldı birge kútip alıwıńızǵa tileklespiz. Tileklespiz. Qudayım sol taza jıldı ótkerip bolǵannan keyin birgelikte, áytewir, bir awılda júrgendey waqtımız bolsa, bir duz nesip etse, kórisiw nesip ete bersin. Bárshe-bársheńizge raxmet, Alla razı bolsın dep qalamız, saw-salamat bolıń.